sasa mu sanzo umbagije neza cyane ibyo onye nibyo so ibikorwa bigiye gukoreka ibikorwa ibyo twahora tuhariya ubugiye kuza birahabwa kuri Empower TV Empower Company ibiganiro bitandukanye problème qu'il y a navuze nti sinzi ko ari kibazo cha le contenuyage les médias burundais dufise sinzi ko ari kibazo c'ubukene kuko ari ibintu vy'amamega ibiki sinzi sindamenya neza sinzi nka mwebwe babaka. Shalom shalom. Ni more mwese. Kadutangwe tuba kaze mwese amenyesha amakuru mwese mwabasha gutwitaba kuri no sango ry'uno munsi. Ku mazina nitwa Nzirimo Jean Claude. Nkaba mpagarariye Empower TV nga mu gihugu cy'u Burundi. Mugabo akaba ari umuyobozi wacu mukuru notre visionnaire akaba ari muri US America. Rero uno munsi rero twabasha kubamagara kugira ngo tubashe kubamenyekanisha ihasa ryanyu rishasha ribasanze mu mugwi murimo abantu baravukana. Rero uyu munsi rero twabahamagara kugira ngo tubashe kubamenyesha ibikorwa bya Empower TV nkuko mubibona ngaho inyuma yacu nuko MC yagiye bibamenyesha mwese. Uyu munsi rero twabahamagara kugira ngo tubashe kubamenyesha ibikorwa by'uyu munsi kwari kubamenyesha ihasa ryanyu rije ribagana muri media yo ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Rero bari kubashimira mwese mwashe kutwitaba bashimira ku kanya kanyu mwabashe kuza kugira ngo mubashe kumenya iryo hasa rinde kugira ngo mubashe kurishigikira mu buryo butandukanye. Rero nkuko nameje kubabwira ijuhagariye Empower TV nk'umuyobozi mukuru ngaha, hanyuma abamubona ngaha hariyo staff ya Empower TV ngaha nye turi kumwe na présentatrice ushikiriza ibiganiro basha kubaza ama question nko musanze mubikora ndabizi namwe muri abashitsi bari tubagana mu gahari byinshi mumenyereye namo gukora. Uyu rero ahagarariye urwego rwa journaliste, uyu nawe ni videographe niwe ayoboye kugira kudufasha mu buryo bw'ama image n'ibindi byose muca muvyumva. Hanyuma Gustave ngandi baza muramuzi mwese Kamanda, uyu wunye nawe numwe muri twebwe abashe kuza kugira ngo bashe kuza aje muri management ya Empower TV. Rero kuno munsi rero twabamagaye kugira ngo tubashe kubamenyesha Empower TV. Empower TV yaje igana ndima media canke ndima televiziyo canke bimenyesha makuru bindi biringa mu gihugu cy'u Burundi. Twabahamagaye rero kugira ngo tubamenyeshe intumbero yacu cyatumye kugira ngo tubashe kuba twotanguza iyi TV. Bisanzwe Empower TV iri muri Empower Company. Empower Company ni company irimo ibintu byinshi tukicibungenza tutaravyara. Mugabo muri ivyo byinshi tumaze guseruramo kimwe arico ca Empower TV. Ibindi mu nyuma vuba cyane biraza kubashikako muraza kubibona na mwebwe. So intumbero yacu yatumye dutangura iyi TV online no kugira ngo tubashe gufasha ama talents y'aba jeune canke umuntu wese afise impano ashobora dushobora kumuduza gato kugira ngo tubashe kumushikana ku rugezo wewe yifuza. Cyo niyo ari impamvu twabashe gufata Kamanda kugira ngo abashe kuja muri management ya Empower Company kugira ngo tubashe kumuduza ibikorwa vyiwe bibashe kumenyekana biciye muri Empower TV. Intumbero yacu rero no kugira ngo tubashe kuduza abantu bafise impano. Ushobora kuba muri mwebwe namwe bwari umuntu afise impano mu bintu bitandukanye, ushobora kuba mu videographe mugabo ukaba ufise ibindi ushobora kuba ushoboye. Empower Company irahari kubw'umuntu wese ashoboye kugira ico ashobora gufasha abantu canke se kwifasha ubwiwe. Ikindi notre objectif ya kabiri no kugira ngo tubashe kubaka imitima y'abantu biciye mu biganiro bitandukanye. No kuvuga twebwe muraza gukurikirana kuri channel yacu, muraza kubiraba, hari ibiganiro bitandukanye. Rero muri ivyo biganiro tubasha gufasha imitima y'abantu cyangwa kubaka imitima y'abantu biciye mu biganiro bitandukanye. Hari intahe,
hariho abatumire dutumira tukaganira kuri suje zitandukanye kugira ngo tubashe kubaka ubuzima bw'abantu. Rero Empower TV ihari ku ama objectif atandukanye, ariko cyane cyane turacari kuri abiri, kuduza impano z'abantu ngaha mu gisagara ca Bujumbura, then no gufasha kubaka imitima y'abantu. Rero cyane cyane nico twari tubahamagariye kugira ngo tubashe kubamenyesha Empower Company ariyo ivuyemo iyinye Empower TV. Rero nta majambo menshi ushobora kuvuga, ndibaza ndashobora guha umwanya Kamanda nawe agira ico yoshikiriza kuri uno munsi. Murakoze cyane. tugira amahoro n'umutekano mu gihugu. So ndabashimiye cyane ku kamo cyane ku butumire kuri mwese muri ngaha mukoranije na Empower Company, Empower TV. So ndabashimiye cyane kuko hari ubundi buzima ari gukora, ariko mwabwirengagije muratwitaba. So muri Empower Company, Empower TV tugiye kubashikiriza ibikorwa twara tubaha handi cyane hariya, ubu tugiye kuza tubikorera muri Empower TV, y'amareresi, y'ama episode byose, amakomedi byose, eka n'amasinema hera mugiye kuza murabisanga muri Empower TV muri Empower Company byose no tugiye kuza turabikorera. Arashaka kwibaza none byaje gute, nkuko Claude yabashikirije nuko nyene. So ibikorwa bigiye gukoreka, ibikorwa ibyaho twahora tubahariya ubugiye kuza birahabwa kuri Empower TV, Empower Company, ibiganiro bitandukanye. Empower ntije kwicara ahubwo ije kwagura ya imitima y'abantu bivanye n'ibikino nkora byo gutwenza cyangwa by'impanuro, igiye kuza irabifashamo. Nukuri nta byinshi mfise no randira yo kuvuga, yego reka nsubize ijambo Claude. Arakoze cyane, bashaka kumukomera amashyi. Arakoze cyane nkuko bibabwiye. Ubunye ibikorwa bya Kamanda muzamara bikurikirana kuri Empower TV. Muri mwebwe mwicaye ngaho n'abari ko baradukurikirana ubunyene, murashobora gukora subscribe, then mukaza muradufollowinga ku biganiro bitandukanye. Rero mu kugira tubashe kuduza impano z'abantu, hari ibikorwa bimwe tumaze gukora. Hari igikorwa healing moments, ni ifasha kuzamura amatana y'abajene bashoboye kuririmba. Iyo niyo tala imwe tumaze gushikako kugira ngo tubashe kuduza abana bafise iyo mpano. Ubunye rero tukaba turi mu gikorwa maze gukurikirana, maze kubiraba. Hariyo Soldiers ya Kamanda nayitanguye, nibaza n'ibindi vuba cyane biraza kubashikako. Ubunye rero turashaka kubaha umwanya, si mfise ico mushaka kubaza, si hari ico mushobora kuba mwoshikiriza namwe umwanya ni gwanyu. Murakoze cyane. So nk'amasezerano dufitanye na Kamanda, murabona nacari mu rushasha muri Empower TV, mugabo twabashe kumwimvira kugira ngo muri ya ntumbere yo kuduza impano z'abantu kugira ngo tubashe kumufasha Kamanda, tubashe kumuteza imbere. Ubunye rero aho biri nko nabare notre visionnaire ari muri US, Kamanda turacari muri S, mugabo visionnaire arashika ngaha vuba d'ici kwa gatandatu arashobora kuba yashise. Then amasezerano rero niyo tuzoshaka kuyahana na Kamanda, mugabo ubunye turacari muri ese. Then kwa gatandatu niho dusinya na contrat écrit hamwe na Kamanda. Bisigwa yuko bibabwira na ibyo twayaze, ibyo umwana n'umubyeyi ibyo bayaze
ntibaca biyagira abandi bose. si ico mvuze kwirefera ku munyamakuru kumenyesha amakuru wo mu Burundi birakunda ko notera imbere mugabo il faut viser loin kugira ngo naho tuhashika basi wababi uhako ego namwe ngira ngo nkabamenyesha amakuru muremeza yuko media mu Burundi itaraba très fameux kuruhande rwacu tuvyemeza turashobora kubisigura twemeza igituma media mu Burundi idateye imbere kuruhande okay ku ruhande rwanje impamvu ushobora kuvuga ko media mu Burundi idateye imbere cyane cyane ndaraba nk'aya turi muri domaine nyene y'ama TV online turabe kuri aba YouTuber genda ndavye ama views ibintu by'aba subscribers n'ibindi mbona bari hasi cyane n'abantu ntibadusuiva sinzi ko ari ikibazo c'ubukene sinzi ko ari ikibazo ca twebwe tudafise le contenu y'intéresse abantu rwose genda zira la plupart urabona ko ataba followers benshi bafise nko mu Rwanda sishatse kuvuga neza u Rwanda rwose canke Tanzania mugabo ndashaka kuvuga yuko quand même turi mu nzira mugabo ntiturashika ahantu hashimishije bandana ibibazo byanje kuruhande rwawe views nico cerekana yuko no si media icerekana ko media ateye imbere d'abord c'est le contenu nico gikonta gose le contenu naho utora nka views nyinshi mugabo abantu bakavuga bati jengiye kuri iyi TV bandi sûr ko ndonka ibintu bizima c'est-à-dire ko mwamaze gukadra neza le travail yanyu hama ikindi cerekana ko TV yateye imbere umwanya umuntu agukurikirana kuko views urashobora guklika ntagukurikirana ikiganiro cyose swate yabihiwe ntawo bimenya mugabo ujya mwanya umuntu ashobora gupasa nimba nashize kwiganiro ca 20 minutes ou 30 minutes je sais pas akaba yashobora kugisuiva cyose ico nasho kirashobora kwerekana donc amasaha ukurikirana birerekana yuko media imaze gutera imbere canke ya uko wabitahuye siko amipro kubera si je peux minimiser les médias burundais parce que moi je suis burundaise mugabo non plus si je kuchanja muri zone ya confort nkukumengo twarashitse shatse kuvuga yuko justement shatse kuvuga justement niyo mpamvu rero nakubwiye nti si u Rwanda gusa si Tanzania gusa si Kenya ndiko mvuga cyane cyane muri aya mapeyi ya East Africa ngereranije n'u Burundi ndavye ibindi bihugu ndabona yuko quand même turacacumbagira buke buke nico nashatse kuvuga okay nakubwiye ko ntarashobora kulokaliza neza